Kardom, pini abang puthot nanglitum aphan isi birta keme a-video si nangvanpi thulo. Lapen labangso a-YouTube channel langle pinpin lang, pini jongsi kelang chenglang pulo tangte hadi nanglitum subscribe tha lapen share ik det tha. Lalo pini abirta kemesen ke lalo, je ilitum aphan mane isi jumesen nangkevanpi, laso alam si nanglitum aphan nangthanpo pulo. Kechengsi itum langdam lonang, aphrang ta ADRE exam dolo, OYP sitame itum Karbi Anglong akhei, mane ilitum Karbi Anglong atum abangke, aga candidate abangke hadi dum tum ason nangnak do sita non abangke vangji abangke hadi akehai CM sir mate alangli Pu Rongkhang MLA pen kachetoidun abangphu abang alang pate pi ponsi hadi, non kevangji September achiklo pen alangli, kopilo ho, ADRE exam abangke ME 16 along sitame long nini mane a-center bohai ponpo lapen un-an ke mane hadi kapalongdunji aphan ke alangli bot dunpo pusi media athengno along alang lamklar thuponlo, mane karjudun pen alang thakponlo. Tangte video abang asap selang chom tha. ADRE কথা কৈছে, free coaching দিয়া হ'ব বুলি পেলাই কৈ আছে। অ, এইটো যিবিলাকৰ আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ যুৱক যুৱতী, তেওঁলোকৰ কাৰণে যেতিয়া ADRE exam pass কৰিবৰ কাৰণে আমি ছেপ্টেম্বৰ 1 তাৰিখ পৰা আমি ফ্ৰী কোচিং দিম। প্ৰত্যেক LA সমষ্টিত দুটা দুটা জেগাত চেণ্টাৰ হ'ব। তেওঁলোকক ফ্ৰী দিব, যোনে যোনে বিচাৰে, থাৰ্ড গ্ৰেড পৰা আৰম্ভ কৰি, ফ'ৰ্থ গ্ৰেড পৰা আৰম্ভ কৰি অফিচাৰ লেভেললৈকে যিবিলাকৰ পোষ্ট, কেনেকে ধৰণত লিখিব লাগে, কেনেকে ধৰণৰ এটা বক্স থাকে, টিক মাৰিব লাগে, সেই গোটেইখিনি তেওঁলোকে এতিয়া ক্লাছত তেওঁলোকে বুজাব। গতিকে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা সেইটো আমি ফ্ৰী কোচিং দিয়া হ'ব। Lahelo donmarli atum, nelitum aphan hadi isi kemesen a-video pini abang nangkevanpilo. Lasi pini a-video mate alam arjan abangke lapu-an le ingtangchok nang, lapen mo puthot kevangji abang laso nangtum tame chonghong chonghong, kardom.